ke bitua be wila matua itulo tanga na dada penda sika pikindana be matodo maminga tabashika no makungu matatamba para wewe Jibuna badongo ke badongo ti tiya tumu wasetele mumaza mungu tata ziga tata igawiri katugana zango tumu wasetele mumaza mungu tata ziga tata igawiri muana zango tumu wasetele mumaza mungu tata ziga tata igawiri muana zango tumu wasetele mumaza Badogo ti. Badogo ti. Leta tu ni sugu mfumuzu elonja. Yeye ni pale nangi. Matre na mimi. Tuendele.
Ibuna balongoti. Balongo tupo mane. Yeta. Mili makandambio. Mili makandambio. Mafrai. Mfumu na mfumu. Nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Tunga mwana nkombo. Lukailu jambura nkombo. Pikika yeko. Tombo kolontinga. Mika membwa. Nagi moshi, mila managi moshi. Ingeta. Wabana tata. Nagalemba. Mayela mangari. Tata. Ingeta. Ni babo. Bena Kongo munzila Kongo. Demo. Bena Kongo munzila Kongo. Demo. Ndira kuti songa mutu musali wabo nwakatira yeto. Zina malanda mandebeka. Mwe kwimba mwane ndamba. Mtekolo kaunga, mtekolo mbembe. Mukumila mina. Yenge kendo diaka batata na mwana. Yenge. Mbote senwe. Kwambila dienwe. Kieseko. Kuna tayangale loko etu. Buku tata tugeni mpena. Yakumana. Eka ngonde isana mingi mututalaka. Mnyabu sana. Mnyachari. Nganka makuru. Kabako. Kata sababu kwa bitinya. Mzela mpipansi muku. Malu. Pasuku malu teza bilika itu sabu tambe kan subu na mutela kane. Rasa tula poloko. Eka unyingi ni kutu mubunzonzi kubeli Mombasi teteke Mogisi atoma nzuzi afolo. Nsangu za kumadolo mbangulu ndubulu na ndongosolo. Njimbulu za mipunga miaka makulu tumulu shingana kese kani kedogere. Njangala lekwane. Tumulu jangala lakwane. Nsakati kwa kenale tamba nombolo nanitu. Sakla mwendo loji mwendo. Talolo chauti mbambu kulu moyo lumbu tatienza mfumu kusakana kambembe. Tamecha kwishu bagay. Il est 13h19. Chanke posele ibele gangulu. Gata kusakana kambemba. Wachenzele mwela wakatukiri le 20 juillet 1975 à 12h. Mon midi, mwela wa yandi le pouvoir catholique. Il était là, à Boulelo, à 12h. Mwela wulita katuka tokola wandi grita tokola. Ah, butulanze nsilo butupele. Bakaka kabana mpiye mako. Mpasi zikuiza. Kame kanzola ona bamu na mulunga muna. Tata menzo lunje lubani walunga. Nzonza kata zonza. Tata mpako mbangi ayetela. Tata mpako wapako mbangi. Ukatata bo 12h au moins. Bukamufendele kwa tata mpako tokolo saturi mzo. Mbangi kili mona mona kapupanji kaputa mona. Zonzo kanga tata tukala bosu mtokolo. Tata mpako tata kako shikini tata ko nanzo. Susu gago yembele bi. Ukeli kunituka mwela huu katukeli. Na nguluza amba saka lebubu. Mtilandi junubiri ya mafwa kuti sobando ku mafwa. Kasi ngela mfuno kuti no bakomo talela kan bagana musa bagana putu basebu katu. Ngantu kakili mona mora kapuka bwe. Mtilandi na naisho. Baba nsonu ba yitu na nguna pandagana na panda cho biri mo ga yitu kulo mutu ko bila wa ko mo chiri mo wonde leo tara buka poko ke tasi ka mo tu mo ke ni poso cha ka fuki ka nsilu za ndiza tira bo mwele mama ngula kwa abuna ta kusakana kila nzuru ka ni fioti machuwa kiri mo na ntiki yo pa le tu ta ka kuma ga tukiri Banduli mpashe bikata bomoni mpungu anji bakafa bikata afwa kanchuku maka bukirika sana ni kirwa nyanga mingi mbele nani mchishuka ngisa zingi nani
Donc on va tuer ça c'est oui le donc en 1944 il a dit aujourd'hui l'auto font matua pourquoi vous gâtez le beau mon voix toi kaki mon balouka il là mon cheval na to quoi et que tu connais na que tu quoi il y a la maison dans le togo je vous côté mon balou banangu kini musubu cheval nangu kini musubu balu ni cheval bebe bazunga na vile tinto ya nene nina kama unachiki la mer ilipita leo mvula ya chimbengi no kama na lumbu tina temo timuna mwezi balu musubu atakwenda na balu ya uji bazunga ni balu joji ni koka buji kokele tile chakoka mukakoke la meze amuka utaka unachuka mwanka babu ngikuti se présenter ngikuna kambe mendi bichuwe ukasusuka zangu kuna bakatelo kumotelo kuna pesa ina mama ndojio yakatsunika muguro likatsunika meme anatanga muguro monzo moni mole ukatsunika na ndoji ya uyo 1944 atambula ndoji Tata Bichua, le 13 janvier 1942, quand je vais à Baïdana. Nous sommes à Tata Nzungu, je vais à Baïdana, Tata Machuani Kuritaba, Nobi, en 1943. Il y a eu 44 Tamblandouche. En 1945, le Gabari Boundou, et il tombe chez Gaba 1947. Il y a eu la Machuamu, Congo. Ngungu machua katutu mukini kumati batele amboka ane balitoa isila nubulisa yuko ninazi na musamu yuko mikukuturi ni mtu mugeni uwa batele kama meteo kaka ya tata mauno nyando kuchirimburi ibutitatu maone mama kimbongena bete kubo wa bela tadane nubunzonzi muntu eko watuka mputu bukayisa kukongo nikasa affiche momo quelque chose de l'économie politique na gani bana bana muta yakayeko unanza kumsameka itanga affiche de basa na coordonnée téléphonique ni bukabakiri coordonnée téléphonique soka tele muta ina bila ni baba bana busambele mudulu basu numéro 9 basu numéro 9 Usangula Sénégalais, beaucoup de gens qui sont dans le show. Ni ba boa, ni ba mukesane na mutayina. Basa basa. Ni kama tele misami na menani afisi na zikate. Yanji tele buti ni samwe na mutata na chikunza kilisa kuputu. Ndio maputu. Samwe na mutakuwa. Muntu eko nzuro la bwabuna nanzi ni yandu tumo mwakasana misamu miaungu. Nge mukuru tukaku mvula jina toko kwa nzina eka kabila ko kasobu tusa sirimu gana nomba ya meno nimera telefoni ya memalanga ukakatuki kuna wishiri memu mutu oko tukwawane ka nomba ako sirimu mugana yabani tangu muta kongora njongolo nimera telefoni ya nge sirimu wananga achiku biimbuji kabila ko Bukami samu wa betu. Butaina pe kumbingu di. Hago imeko bakongo jene bakambe kungaru buto samu. Kasama kana umeme nitula kwa. Tilipaka masega butiku na sangolo. Na numéro 9 basula noni. Jele bwana kuna baba tatu. Umoshibiru kwa samile kintu arsha. Wakakani mulungi wa bande kumuko ni yanzi. Ndio sambi kintu mtu mokene gana ambonge kwa sambi la kakoba ni wageni mzila hii ya betu address mutabilu mutabita tanu na chalumingu kachalumingu betu mtu kuiza kule kabila ko mutawole mbona maji kangaleta begata nzotuli sandela
Wetu batika mu never, bila never tu batika. Wala kwa. Ba umu na 8h mwa baturi. Neno kuwanga na kuwanga neko. Tado bantu kutuka baturi katutuka nokera na kuwanga. Kuwanga nini banka mako. Kutubele bakwiza mbisambe muzo bata kuiza. Ifulu kwa kubika mbiba kubikiri. Zitakote no musambela, tukote no mutifulu. Ni musambela. Kuila nzibabuzo. Tawatala Beno jekule ya beleneno batarasane wuna bayije kuma ula belen jetulu bitile bekuna basa mokatranzo mokugazo bayale mama yekuna batumule tarasana wa hujeleka jetule ya beleneto kumana uyogelo babusambe uwi ba uga kutusa jetule beleka kuna mana kuna bele monekana mama yina tele mama meto mama ngangula bedo dibundu tele bumena kwa Kongo ka kuma kuka mweni boka kukozana ngepenge ka mweni kato kukwadi muko na mutela kisa kwa huku bedo bunge abuna pa utilega ngubwe banana malanda manjetolo buna njetolo buna njendereza dia mungu denga azole tatuna yambu kadra sango nenga ko tika tujete dako jeta tuli jeta ka mura jeta ko sare saluta bebe tini nga jete noi batata la mama kuna manakuna tendere nzile ya matumbo njia atati zanzo robagala 7h de marche nzila jinga ndekuye tumbo la kuona muna kata batula mama yolongene nganinga sibukasi mubeki tuzalo sene bakunganinga minsibushi ekatala ninge mofutu kwa kala metu katani zabangani sima kaka tuwa kutela misamoko Kantiki kwa baduksi yana wila machuwa mukanda uwa mikunga mitatu batutangira gana atengi mikunga mitatu batutambula olu sandu la kabeno kabeno tusiri balo kwa tukiri kwetu futubele de futuruga mpevensi jete logo na kula bele tufutulu kwenda mnalu mbile cha tabu kwenda tunachingoma ya petenge ya baba mboka mbele tumeshuka na baka kumbe tele buishi bagila peteto la tuguli mfutsi mama weka tutalile kotile mwananzi tushiritia shimita sana tia kotile mwananzi wangu mukataji mukashirika angalo bahari matima tantu ni la rafia lubari ngomo mwenyewe kwa yana tata twashi mekuisa Alexander na ngoma tulitobrea na bambuni na kama kulumu mama katayo kama mbazi chiri babu tata malanda ikabu mpasisa melosi uwi dema diabu dini diabu mvula makuma tatuna zole nkelele musamuga 32 ans kirikela kati wontela muntu wekuke bonga salu chauti kani longa mingi miyokele bapingi bizili kwa huku batala sumbalu futuka kala mutanga mukamba futuka kala bambuka tatana kabawa kani ba kani kumasiri babole ngumna mwana mama kimbongela tabuli sangu mama muntu woni yanzi kufutuka kala mama kelezi metabiwana lukupa manaka ni kuisa basa baka mase wizi kako ikaenda nzila kako kukatala bala kasi bakaisa bukatala sufuru kashunga kama tsulika sashubani kale nemo mya wila tunamani jina année 2007 Bruna mbote amen alléluia na papa on se beaucoup de na papa de sabon ka
pwaubu ndishimene tokotambula kutumbala waiza kutuluka nofuatu wa mpembe nyanda tokotati malande bonga bunguzi yajinene ngadakani tilimutaki longi tijishuka komeno kangeni buku meze bukali meni Filipo Mumba utwele tufuturuba kuna kata tukumanga konje bangu ya mana kuna kata ture chikoko tujenze turujata muntu wo futuru kwiza malande buku dio zilagwana saloga mu tutu ngeni zangu zoko bambindu mu akamenza ngo bakita tumwana bokete na sangu tutu kandi bolisile no mututwe ni bongwenine ngonda tatuna kela mvutuku na yabagela ninjetreta saku mana nikuna ne bagela mvutu ya bokuna santu ni mama mete okotela kati bubwa lepeno kalusia na ntango mvutu longela ka muti bibila kalusia na ntango ko amena lelo bega bisida ya bele ko buka mvutu mbala kata babo nous allons le titre de cinéma mvutu tula na kansango zonje ba kunteleze buguro saloga mu toto le 2007 quand c'était 2007 l'enfant ne qu'elle manima mu 2005 bantele buti tanga buguro de Apocalypse chapitre d'intitulé Yamaha Sukina. Nous n'avons pas dit 22 chapitres de l'Apocalypse. Nous n'avons pas dit que la marque fille de Sala. Nous n'avons pas Apocalypse. Les 22 chapitres en attendant. Nous disons que nous avons beaucoup de choses. Yatenga kucheleka kaku bakuri yako wakucheleka pikana bakurane kani sima ku vuturatanga mvuturabonga muvututanga Apocalypse yango kabu ndamba tika chapitre lokaya ntete letatanga meka kamileta mana pimya kaka ti 22e chapitre ni yana ndike patikiro kwe susumuki wonsoba telefu kimbango tange no buguri ngajira zaba bucheleka na bu mungu mubasamwa umu mukojimu kamya wira machuwa ni mona itomo bakubula ambe yandi ulubingula kaka muni yanji bugisi kuka yiza kayizitira kani Samuel wapene mega minwani ko yandu bise Emmanuel wainda kumana wainjina kani bendeni kutasuri kamu samu tierno bantu ko mboko butujet na butubutubuja menoni wojiri na misati ya tuane ntango ya mkogela bisaka na kwa natana wa bakotele no moka kwa ni meno kaka yugo nzoe ya matu mukumamato yiri kusuma mpinzani za safra mbao nuko yekele kwa ni me kaka ni bona batikira bona bumbo kala tutumugine tukumora bubu mole ka bontele ndiri kwa tsabu sana kungulu dirisi na mutuna basiri msende basunga samu tani kombe kwa mziziri subi kama musamu mbangiza mtoto mbangiza zulu wulu mwana akati Jesu ntuna nukuna waijila usunte mura meni nimba mura kabo neka kwa nabure usuna kabo msumi kila musamu ambaka na tela wane nsangu zishi dukila kasina mkobako tibatile ti shabatile kabasande shapili kabasande kaboka buta lande nomburia njila ngura samu buka kwa beji tenteke mogisi nungonya tubulu bangla wele mapopo nama buko tangu yufuenda kalama kalamba alaba iselele pungi peti bal bagamuntu kwa bukisa batele Mose Aaron
Caleb kana Jésus wana sababu tutao lusilo beto tatambia bazo na mama kama mbangala watu na kabako ambuka banje bakudukisa ndana basansango sabansango banyeke tomolo landa ndemvono bikusambila ka tupaka ka kubusambe to ka ka bikwelaka melutele mekaka bubuchele ka papa kaka mungu na tumona kali uma kaya andika papa ande wangebelu Bitamu na wakatiri mambo. Guna na kalita kama na kubini. Bitamu yandu kaba au bana nsata ko karu ba kuma nima kaba au pusa batakwe pushi. Nigana batangire ko. Njamini mekala. Mbembe kajami nandi ya madede, mbembe wambote, entoto wa mundele ya madede, mbembe wambote, ezuluri ya bandombi ya madede, mbembe wambote, njamini mekala, mbembe kajami nandi ya madede, mbembe wambote, entoto wa mundele ya madede, mbembe wambote, ezuluri ya bandombi ya madede, mbembe wambote, nkemwa penekele no kuzulu, kwa misebi. Mungu kembo ntoto wa mundele ya bantu na ntoto tibelebe mu ndele nimenge tsa muna wiri bantu ba wuma kan doje bi dawo ta bele bele baba na rota go baba na ka to de 100 francs toto peut-être de 100 francs de 100 francs ya no ka ta tout de 100 francs le gars il 100 francs quand il 100 francs mele oh ameto gani amele Jekabonga usile po. Woman bama na tota safra ya meye nezanga na kwa wile ye. Tia. Gil. Safra ito nezanga na kwa wile ye. Eka tale tu fura tale ka po futo ka tiki ko mjingi tika mo ga safra. Ni popo nange ndombi. Anga trampeme. Ngete reti ya ni mampungu adande zambi. Yani kwa ile isani shingulwa meno amunge tu kwa isalan kotonsi banzan kabisa ka dinga ka buka tira ka buka sira ka buka swami na muntu ne ngumuwonda amukange muntu wa nento ngola byaba suni ko sige do bampana kuzambo na kotonsi ba uba duka kungipoti bene pela duka ku ngipoti akansi tanga tuba ko sumbiri yake kalubu ke konto kaanda na bisantu wanzi Tabakule no lepo no kabuna bobiko. Tamuna sana bobi mu buchereka budutesa sana. Kabu pembani pembaga. Ambozo Tutambunzo mbangi sinanti. Katutina ando wansoni tadukisa o. Bawa dukisa no kabatina mansoni. Mungu tusile badawo tukatutu mu Yesu tawa Yesu. Yande. Babingi bayula kwa bunge ku Israel ba ukamona. Tatu mbangi tunakuta Israeli nakabungu na Biblia adi l'Evangile adi lemuku ya kudinga pele wangebe no kudinga mwana kata lelo kuna kwa kula bisukutu longa mambo mabawu betu betu kwigire ngura kwigire betu tulose levo no mebe na tula kuna mebu ngo batela ku Egypte nile ku Israeli amboka ni beno mbanga butadanda beno butse ni mishimu ni na ntoto ni mitu na beno mishimu takuko pele kwa mishimu beto kuku bukutu le ba utala ndo ndabla ba una ba mishimu me akaba kosi ali beto ni mishimu kwani beto bando mumpo mutona ba ukumele minana ura bale mana rukumele minana bawo kumira mina yaye kumira mina yaya kumira mina yaya bale bawo le manario bawo shuwezi bakula kumira mina la bawo be to bongela meso mweni nitata ko ngana do be to kengera kali bulikako tula mama wa ndombi yala ni yala ma yala sanda bawo le manario shuwezi na Yana batela mo putu pays des aveugles le port là et roi ba u ka tera banto fo meso di suru mo siru mweni ka be tu kira meso mamole etengi tabwa ka meso ko makazo matujaka
nanzo za ndungu kabuna peneme kalusoro lwako lawwa kalusoro lwako lwanena lasinga sa kanchoka lukatope kampasi lukwenzirika kaimbe kune yandu wakatere bululomba ngaluba kakabunga bisabalomako. Vous priez, vous ne recevez pas parce que vous ne savez pas prier. Bon, mon gars, vous avez la quoi, vous pour ça là. On a autre qui vous l'a quoi. Bah, on a le gars, c'est vous semble être à gagner tata de vous au combat. Mais c'est tout comme ça, même moi, maman, si les avatars tata ou quoi, ça la sonne toto. Kabako. Vous semblez béto comme tout le saga, le cola, le gars, le gars, mon casile. Bah, on le ça va le saga lo. Vous quand vous êtes là, vous voulez me comme ça, vous la priez là. Vous ne savez pas que vous savez. Kungozi na mso nini ishubuku na mikailo yako bonzo nguwa mutezo za ngunzu ngambuza masango sapo ubura usunoka mazumu na mazipa mkawa kangupa zetu kwa manga usando sam ngukoligo ubura usunoka zutunoka ponga manga uduge dongo loba dilambiri tomato loba dilambiri mama mo ko tamno ko lo saka kana lo saka zara ponga mazumu na mazipa duge Kanu butasa mbele ko bete bene boyi madongo mako maduga ko lupango na mapapa ya kaka tuku na akabyo ni manga nyogo mi dogo lupango ya kaka tuku na akabyo ko ngeno saka lo sele ya depeli dugi bebe ko bete bene boyi matatu na mama katuko na dingi la kumongo ko kwa wewe duga iduga katuko na dingi la kupia mako baba ya uma kwa au kwa we yandu kwa kumpia makuiza kwe nge bumupia ko bega lo saba ko daga kujilanga kwe nge ndio futulunge sabao tumisana yeta kasi mamaila tagubuke tatumono waduksa tata kusakana kwa mbemba nsamwa kakawuri nanzi mabundu mo mama nsoneme mungumbu fumu machua kapakali bunduli mosi Uni samongolo abanana. Nirana batangere mkunge u. Mkunga waka songele. Buka bakuli debala samo. Buka tine ti. Kana silama lisaki saluko. Nante kuku tiri tatamane kakuwe. Tatamane. Wanta mwana wakutile. Katukula tanu jiri. Na. Ukalungu tina tenda kisa nolo mvula sika makumatano 50 ans lungu tini 50 ans tukatina sika manisana saluta yani muti suli bongo watata dio buka ba commissaire du gouvernement mokikala actuel préfet yani watu na tufuiti chocha machua chocha mbula mutu moshiwo kukalimu tangu kwa politique inyo mtume byane bene pewa zaba me mana litela lubutaka ni yanji mpe wasakizimbu chamikala kuma yama tatu mikala tata machwa tata mbio tata milongo ni tata kusaka nawe imesalisa kusaka na kwa mbemba mikala mimi akita tutame tumona kuma yama ni yando wasalisa yo batele mfunu na tata masamba deba Munantangono, le salut. Donc, la commissaire du gouvernement qui est là de 1965 à 1969. Donc, il y a une nouvelle chose pour tout le monde. Nous n'avons pas laissé Tikala. Et vous savez, vous avez dit même. Buna, Pamba, Mumpamba, Kayenabo. C'est tout cas, nous avons dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit Kalulu muvumbo golwanse Kebela kamisi zitamako Unanzi tukula So mitama kwizila Kebela kamisi zitamako Unanzi tukula So mitama kwizila Fumachua wechigeko Tonsi beni kengo jabu jere jitama sabagana kebela kanese jitama ko unanzi tukula
tukulwa bonso mitama kwizila mazangulu munakuma volose ololelose matwale sulu wankolono fumaza Kembela kamisi vitamako Munazi tukula bonso vitama kwizila Mazangulu munakuma volose ololelose sulu wankolono fumaza Kembela kamisi vitamako Munazi tukula bonso vitama kwizila Kembela kamisi vitamako Munazi tukula bonso vitama kwizila Kembela kamisi vitamako Munazi tukula bonso vitama kwizila Bandumi biti yonga sana beti ela mukesebe Baby bangi dobi besane beti kembela Kembela kamese titamako Mona nzeto kolwa bonso mitama kwezela Nyumya teona myalemo teo kamisi titamako Mona nzeto kolwa poni mitama tabikila Kembela kamisi titamako Mona nzeto kolwa bonso mitama kwezela Uzulu kwezi yulusuka muluzolo lwapungwamyo Mimavanga mo maswama meka kukumuka Kembela kamisi titamako Muna nzeto kolwa bonso mitama kwezela Nzengolo meni kulu kulwansi Beba nkuzi kembeleno Ununga twenina Nzengolo meni kulu kulwansi Beba nkuzi kembeleno Ununga twenina Andongo tukumane Ninga Ijao jumu tuchiyula ya mchika salamu na wila ngana kuna hui na wila kota ileme kota kama banza na chini tu agomu tuwarisuluza bebe Niba shina se salu tiba sachi samu vuna makuma tutatuna zole 32 ans Njele chaponga mu 2007 na telu muticha tuka Bieto tuile Makumo makasa shisa data kusangana makatsonika kukutsonika kilitsonika watsonika lettre yenda kutigolo ton ya referendum munanta omona wakalo ma referendum ongele papika bitu tsonika ni lettre yelo kutigolo data kusangana ya wuti mulu ma referendum moye nani lettre yo njo moyena tambule kufanya kutukelesi Buna kati ya kakutela tata na bakanga Muntu atela mamudu minganga Kansaka kuzitakwesi Mwengelu mbwena malembe maa lembe Katuchitupili kako Mchunguwa musamu kudetu Katuwili na tila kasapa muu samu Kantinu za kuungu wako Kantinu zela uchimi Utakwe ilimbi Mbongelu musamu Kama bukumu pelikata ntimi tuka buka mabu Mwima koko numero 126 Tulibwana mwana waketua tata kusakana Kabri tuma bukumu tujibuka mashisa tata Butuaza ibutule na wila Uni hali tata malanda Mwano wakatala wakasuka manateleti Wakati yanu wakati kalibutulu tala wafwa Mimi kililo ngako kilima bakila Ami ndongo solo jiba akati Mpevi ilko mutwarish Chakiri kwe longi libuna, chakiri kwe ngati libuna, chakiri kwe sadi libuna
kambe yandi kushibonga ni bundiro tika tori sulu mumbe solo zandi tato kitu tumuka kuna na tumabu mamuterekani mbeba yenanzi bingeno biu benda nanga tona mama Yeta. Tuta jinga ta bonga mabubu mo sa sita to sa na mimi kiwe tsone ki tezi ngepe bonga mengebeni mitwa sila de budu bwabu utano ko bonga kwa ina kambe ko mama mo gele takati tata manana bonge kumira mina ta zozela kambe tata tangri zozela kaka buba kuli kuta mane mutara to asila ndi uwo kambe katiri kumira mina ri baura bibelo sabo tata kusakana ka mmoba bibebe bukwa kange wike mupya kutika esansu muni betu asibuna butela kanye buruna ka busabusa ko kama hili kako tsubu kwa musamu ngana kamuntu ambamba kutaka busanga no yandi bakakota ni politika no bakiru kweseke akabashira batele yandi kabuna bukane tutine tutachipi katuziba sunga mana muntu ko mulusansu landi na mimi nanzi betumba kwa meme tukuwa ni ndio kwa mimi kaka mfidandi kuisa ambi mababa sika mara mafua Madama yingana. ambi dia fua Yikira jo. ningana tamana Holland lako nika baka na nuku isonza lusambulo tata machuko matuko kwikila katu boka sai kali butura ki pepe kanu musamu pepe kwa saka kabuna ko Yeta. amikali na gaidi granu pepe ya kumu kwa saka samu samu muntu ubumanga muntu batika kawo mungu shinga na kani mwendo kwe yendeke wamana baba busuka wamfukuru bantu batambulu wamana baba mpasi wabuzembi badelelewo buna tatado mutempere na mchisuni nikasala mu 1942 batikere musala ku comptable ku trésor 1947 sile kasala wili samira agrisi gramu kwa leo chini pinga kupuga takayekota ya ibaminde ba kumutinga moto magera menane kuna bonisa joke lakini sala ya yani tata bingi tata rapamilo moga ulitanga mikunga mano kicho santa mutula katepi makile kota wino mulanzi kuna mana kata kutule yani longa kata longa mukatira kilonga ya mubwana wakela mine mikabuni lufutu kwa mpanga kishiko jani mnyango wenani kasa mpanga mukasa mafula kenika sala wata kuzoga kata sala misalo tata na mama kasi litabika ule na noka kuzoga kwa kata yani beni mpe ule viluga kwa andi sabloga mpika kutu sambiri na mpanga Kuyiri. mikulu wasi kila babole kuna mana kuna mukare ndukene ndakule kata kutu lena mukasa mpanga kusalo kwa ule sambila kwa wefa komberti Chija. Kamilo viluga kata na weta kata mame Yeta. silipi kata na mnanta angomona ku trésor gili salaka agent comptable wili futaba mingele bamindele tazi muntu ngula mayela me nanzi kakala musala kezo wapi yele ke kasala kuli ya luntangu ya masamba deba kulu commissaire du gouvernement bayirika kuli jika ka utaba ko silipi ka wili sakala ugata malengo abi usibonga timfumu malengo abi mutobele muteye sana muteme sana zena yani desmena na tukala ko ngala mdana pe mwana ngo pe kuta muti bo fesu bawe la petit ni sala bogo jituke kupeka yani betete mepe tanange tukale ko pa mepe ndano ngula kasama kutela matana ngala tele ofuku tu mwana ka tona bukele tuna likwe wele ba conseiller ya président Marien Ngwabi Marien Ngwabi feta bananu kwa tananu ko wando eka ba conseiller mwele wa kwenda kwa mfumo mkuna baba bana na seri Ngwabi tena kile kote lufu mboka to kosa baba mfumo ni gaji baba tini fuso sana kambe pangi wona kwa président chef de l'état ngo wida matino pia bana bana gani ngelo ke tala ka shunga mo eka kubu jwa boka seri tanama ne mfumo gale shima mukoko to ko mo nasi mwana fitika mwana feti mana ndubangu matino mfumo kama singila ka ni ba yo kasangala président wizi sakala quand tu as 28 ans, tu as bon pouvoir. Toujours un bon gâteau, tu me maries quoi. Tu as un 28 ans à banane. Il y a des gens qui ont dit que tu as
bungu tasi yandu katam mfumu katam mangabu jitu kaya yandu buna bakazabu nizo mfumu na bukuru tuwantu alusulu katam mangabu tababu shiri timishone dirikanta tabirana kwa ya mwenye zikaru kuna katam kwa lobe kwa aka buka bufutwa pap niganda kale mpolo tugisane batata na mama tukwenye zabi ni samu mieto na lusantu mieto ena muntu mpamba kutata kusakana yiri pulu disali nchi ya Kongo na bazonze na kati ilongo tata machuwa wantete ni tata nzungu fidele wamizole ni tata ku sakana mbogo ni wakula mananga betambula tata machuwa kuri chaba lumbi batata mkola Maurice batata mabundu Jean batata kinata kwa bankama kulu ukavuze tata mbeba kosa bakula mananga batambula tata nzungu wakati tata machuwa kuri chaba lumbi eba mweli bitimula bimamuli tambula bibakumu tambuli ba tude tata machuwa gara bulu politique bagasa kasa yiri ka parti politique ko manima bamuda zeto batati minami kale bungu tala politique ngawaba won tata machuwa kata zonzela ngawaba gouverneur ya la F l'Afrique équatoriale française ngani yadwa yingi San Félix ebwe bonga kuna mputuka kala tumfuma kwa bonge bara baya kembre kan kika ko grande tu la gare centrale kuna voiture kwa kwa chua des una merigo ngo bashiri matu ko la ministre ngo ko bashiri mputuka nani wakati mfuma kwa bonga o gouverneur ya msigo mputa useni maintenant mfumo ya association ami kalu kwa ndio babi utakunjeleka tena koko kama politika nana kata mule gouverneur hivi kabango wakala kwandi ukabwenyere mbataka meza bangamba sa tutumo kini nchiri kuyo kuna mpaka shubiri yana batata hata mndongo kata bona bayonet yatara ne botuke message kwa ntangozo bushubiri tata machuwa wakala ga banzezi ya ndo tinga kazaba mundelega kangela kulu luchumu kina kanda lombi ndio kaendela kuna mputuka hii glasa so ami kaka mkweka politika ba wako ngatika ba mfumu ngatika bana mepata teze tokonwana nsi lega ngatika ba ko dimoti junu nchoka inwana kaka politika ka ile kota tuisana mayela kwa ka ilomba maganungi na mfika hili nandi kaka pina ko binandiki salu bukumul santu de luki kabe tutukana tarura munsa tuzeto zati suni nanzi mbuza nufu mubele mbiyaki suni nga gouverneur ka bele tara ku politique alwide bungu ya nwa babu na matamble betamu na babu sarti tsamfu mumeno kabakanati kabakana buna mufingira kwa mipata nankembo ya nza nika karibu ka to kusakana pena na kaishi karela Bokento na pena mtu kimana kana kabuna ko kanga sema male botu tula kwa reka tuana no biografia ta to sakano balongo tuko mane Buna malongo nke Ribundu chi matondo mbunjena mutanganga yanganga bajila nje mushimbembe manengoma kesa nchwe kiazima na mwinda tema mbongila kwa chena kwa mikali mukimbangi yofonda kusubia kumira mina matondo muzu tetebene mfumo mbo tushila mulemvu wa wingi nanga ankata lemvu tata yumukisi mulemvu batato mama sendo mulemvu nda malomba mpamba ko zure ko tetupaka to batiki dokela ka mtajinga mpaka pene songa kabutaba kako bunda mulemvu no tetepu tukotaba jamulindi kwa api ka mwanzo ngi fina tukusonga dokelo ndevu kale zujo tutumukinikenije bobu dama ba ambulance ininga Yesu ploko Biblia na bonga abonsono motu dama tutumuka vumbuta mukati mutati abo ninga bo Biblia tulumani saka na nemo mbinine abo ninga bo be no bangunza ambe ndika bo mpe ndoki pekozi na ndika bo mabundu pe lose le Yesu mbibite kan batata ba mama guma tunna ndiga neji mbina mboteka ba bantu ayikondoko na mkumbo chaka tunaba
kata sala ba santu kako tame gumuka ni ko bayi kunega be mina bati ko bayi ka wo ma tunne ne ne ci ci mulen fo ko batela ci ngana chawo chocho mvumbi mbiki loni monga ayo Kongo makayabu ka chopa pele kon kanda ndombi makayabu mabalambi la kama mwoye dikibeni kama sanga vilako mfumo bichono kabakule taka tutubugini mwanalisa bichi ni bina kan manantu kasaba kilampe inako igawo mumpefe tutu tutubugina mubaba istambula musamandi iwana hapo tata nzugu tata kusakana na boka bonjo ka jawo tini pasmire beko ba mpapula mpuna bakapula yana beko ba mpapula ka ba yukunu ki Yesu sanga vilari kotele baleni ba zabakababi chini emba zabakababi chini wantete kimbangini mfumu kusakana kwa me ba kaba bingi bi ni ga betele chiko so bangiri mfumu bori wo ni pene chini bondo atlo ko machora bakari bondori moshi temenero mfumu malanda eka kumbiro chitope nwe bakaba shika sebi mfumu kumeta tukenda abaga kumbingana afuna chibashi banga maka bunda tene babancho to ko nwe kani ka mbuta yo bonso bakambanchi muntu musungu watu kuna kape nza yevimbe tarachi musungu be baka chiningi ni baka pushi inamini pusa kuna nikwe baka shiri musungu birri mumpeve mbo batarachi baka shiri mo kwebo maboko na maboko mishiri maboko manipo baba lumuti mbuto dingata katula ke Yesu pashi ni batile ti bana babe ni basakotsa sanga vilaro mkombo machua ni kuna bako sagla saluto mfumo bukashiri moko yebo babela mutimanga sanga vila fumuna fumuzo jiji babela mutimanga chanchwa fumuna fumuzo jiji ni bujituri ambo mbako baturi ambo mfumo kusakana mfumo malando bachilingi nchikashiri yani mwana ngalo melela balaluri nungini bamutamri mumbongi ya lemba buna ni lumo chiga ugaga nkabano mu peloko katula ichini katsanga mvila muchimbangi takimpeve munjila machua saucho lumo chitama salama na tatatuarisa mfumo kusakana pambemba mu mfumo ma landa beto tunanitu ninga pasubwa kama chimpeve lolo chichi ataka babi chini bya obi basanga mvila munjila ma chua buna mama tu Dominiki utatena wa mama bashiri mungaji buna mfumo kusakana kwa mbemba bonzo babanguri ka muntu amune nakati jetu mfumo kusakana mbemba ni nani mulevu no batuke bangu tukesina lupu tunazuleto nkodira kasebi kunku kusakana kwa mbemba prospère est né vers 1924 à Mikato, sous-préfecture de Brazzaville, d'un père cultivateur nommé Memba et d'une mère Ngongo y habitant. Batelenti, tata kusakana kwa mbemba, yando butukiri. Il fit ses études primaires chez les pères de Saint-Esprit dans les années 1940-1941. Il fut renvoyé de l'école suite au refus de paiement de 3 francs par ses parents que l'administrateur colonial exigeait des laris au profit de la société indigène de prévoyance. En 1942, Kusakana Mbemba entre en tant que comptable au trésor public de Brazzaville. Travail qu'il abandonna de lui-même en 1947 pour se consacrer entièrement à la vie de prière suite à l'appel qu'il reçut pour cette vocation dans la rue Makoko, numéro 126 à Potopoto. Il s'avère impérieux de noter qu'il haïssait et condamnait la violence, la tyrannie. De 1944 à 1945, il créa l'association. Il créa la communauté religieuse Miawila Machua, qu'il dirigea jusqu'à ses derniers jours. Kusakana Mbemba ne reculait devant rien. En ce temps colonial où l'homme noir ne pouvait se tenir face à un blanc, lui, organisait déjà des pèlerinages, des réunions avec ses fidèles.
il chantait en chœur avec la liberté du pays, pour la libération du pays, surtout de l'homme noir. Son souci majeur était de regrouper toutes les sectes machouanistes en une seule église. Pour montrer l'unité, l'amour que Machoua avait enseigné. Le 27 septembre 1958, le leader Moussakana Kwambemba, de façon précise, remit une lettre à la veille du référendum au général de Gaulle. Le 26 août 1965, il fut nommé commissaire du gouvernement à Kinkala, dans la région du Poul, où il exerçait jusqu'en 1969. Ensuite, il s'installa à Madia en 1969, précisément à Mana, avec ses fidèles, dans la localité de Kololo, où il acheta une partie de terre. En définitive, décédé le 20 juillet 1975 à Madia, Moussakana Kwambemba laissait une veuve nommée Alphonsine Malubuka et 5 enfants, dont 3 garçons et 2 filles. Son corps repose en paix à Mana. Voilà en bref, ce qu'il en est de la bibliographie de Mfumu Sakana, en tout cas de façon succincte. Peut-être même, ni bien mot, mais ni bien fumé avec Baguri, Mouzureto, Tamakana, Baba, Bobo Tafto, Kala, Buna, Mo, Nimia Beleneto, Boba Zulomukanawa ou Botutua, Bobutso, Bobingo, Bodinoa, Kawasabi. Buna Mukufi, peut-être même Mazua Beleneto, tout ce nom. Tout donné. Bandongo tukuwane, ikaka tufutakwena malako, tabanza samoto fukanela, tufula makuma tano cinquantenaire, ya katukulu taka kusakana utietu ya kwa umu, tutukulu unza ya kilongo, kumafua, ya kwa uza kumafua, mvumbi chiloni ngayo, kasambila kutumusambila, kame samwele kasa asisema mbote mena, beta tantamana mko melanzi na mko basari ya, kasi ukutu wakapo bedo, mkota tumfubo kudu, Mpulu, Mpomonongo, Ndiaka Sasuka, Pedro Limita, Lanzi, Katin Tomono, Piafamo Pedro Nakatieto. Tabena Nzali ya Kindongo, Katibaka, Nabulu, Nakono, Mulogla, Zambila Yawi, Nabi, Tububa, Solomon Sakazayanga, Naroka, Marakani, Muntumu, Mushiko, Kaka Musamako. Ubiri Bazondre, Bantu Bakoka, Bapusa, Kondo Kapabula, Kabilako. Una pakuli matondoma mingi mwana tambula mwana ja mwana bukolo mwana fansatu kabisa lukoko biko uma mpoka ngoko kata lwengeno talungeni tashibirleno kaka mfuma chua bozo kubiri ya pari tamushimbirega tumushimbirega poka seku chokiri tamunati neno mu menga kaka komu timako mutimane mukala kwalu Mugunga tunamukala usamu wa izanabya mukamanzi kamana foka yinga na watu te samuna kawasa sukako batata nzungu batata usakana tukawasira wa sukisako bete pinu tatamana nane bete tusukisa ukani ana tulendra bete peni ana tusawa shishina bakuji buna penu pusit ko pusit bonzo kama brukutu role cadre fa son ou parce que départ na témoin digé ainsi de suite pour arriver la rive tanta ngufana tata kwa zeyi una bete to gono tini wa bonto go ndende tele ko tayo leka sunu mato nguma meni ila tata melungane babotwa kembeselo Wenge nongunza Mbaweka ya mona Na mesira tata milungane Babotwa kembeselo Botwa lwenge nongunza Mbaweka ya mona Mesira tata melungane Babotwa kembeselo Wenge nongunza Mbaweka ya mona Mesira tata milungane Babotwa kembeselo Makukuma tatuma bukale Iti muna bebe Mesila tata melungane Babotwa kembeselo Wenge nongunza Mbaweka ya mona Mesila tata milungane Babotwa kembeselo
esila tata milungane maboto kembeseno kasi o balobeli biso eza nde ndenge Fumalanda akutaka na kati ya Mikali na Miawila bolimisa na kati ya Miawila Fumukusagana azalaki nani. Fumalanda akutaka na Miawila ndenge nini Miawila machua ezalaka na mbuta moko akutaka poto kasi ye alaki ko tamikanda na balabala na makambo oye azalaki nango okutana baki kokutana na sangolo balobeli makambo wana moko alobi te makambo oyo ezana moto oyo akukiko asepelaka nango bayi kokutana pe na Fumalanda pe bamemiye na sangolo kuna bakutana na mbuta wana basololi mibaye na kati na bango bayi awa epa Fumalanda pe bayi kosambela awa elongo tango bayi kosambela Fumalanda akomi kosakola bango bino okindaki mboka moko mboka wana ezana ndako bandako wana ezana basimetiare na kati bagason mama moko aza kuna nyonso oyo alobaki bango pe bazalaki na mboka wana bango bakamwe okama oyo bakamwaki bazongi susu na mboka wana bake kotika sango na mama oyo azalaki kobokola mboka wana mama miateo biso ezana mbuta moko amoni esika oyo amoni yo pe kasi na molimo eti bomema ye awa baye kotika sango Fumalanda pe ye pe na ntango wana alaki kobemba ebele jipe motoka pe bakei bakendaki na nzela ya Matumbu ti bake kokoma kuna kokoma oyo bakomaki kuna mama wana pe ntango amoni Fumalanda atuni eza nini yo Fumalanda pe mokolo wana pe alaki kososola na ye ata eloko moko te bayembelaki bango banzembo misato babimisi kontiki na bango oyo bomoni butamaono alaki kotanga wana bayembeli bango banzembo misato bango pe bazongi na bango kozonga oyo bazongi mikolo elekaki te molimo pe esakoli lisusu bozonga na mboka oyo bozalaki kuna na kololo na mana Fumalanda pe azwi pe bayi oyo balaki kotambola bango zingazinga pe bake na mana kokoma oyo bakomaki mama wana asepelaki na esengo alobi
ezani yo ake kokota na ndako kobima oyo abimaki abimi na lubari mbala moko banzembo pe bayebi banzembo wana bambonda pe ebetami mama miato abinaki alelaki alobi nga na bateli likambo oyo 32 ans na komona moto te bato bazalaki koyaka kasi oyo azalaki na elembo ya solo namonaki ete ntango namoni yo nakanisi ke mpasi na nga to mokumba na nga esili nakomi kozwa mokumba wana bango mpe bazongi mama miato mpe awuti mana ayi kokosambela elongo na mfumalanda awa ayi kotala ndenge nini bango basambelaka na ntango wana mfumalanda na 2007 mfumalanda losambo na ye ezalaki mpe akozwa mpe mwa biblia mpe mateya mpe ya biblia mpe mwa amen aleluya mpe elekani me kasi na ndoto mpe alotaki mpe ndoto mbuta moko na mfuatu ya pembe Philippe Mbumba ayi kopesa ye buku tanga yango atangi est-ce que ososoli na sosoli te atangi yango lisusu ososoli te awa nakomomona makambo mosusu wana na ndoto bakoya koyebisa ye me ye azotanga yango boye ntango atanga yango mbala mibale akomi kososola makambo mosusu mbuta wana ye komona lisusu alobi te ntango oyo okotanga lisusu buku oyo te tia yango na se ni esika mfumalanda atikaka aleluya amen atikaka babiblia lokola mfumu kusakana na 2007 wana ni 2007 pe kumilamina ekomaki kokiaka moko na moko bato bakomosakola vilugulu ebandaki de 2007 ebandaki de 2007 ti 2010 fumalanda aye kozwa mokumba wana ya nyawuila me kasi fumu kusakana akomaki babuku ebele bake esika ye atikaka babuku wana mwana naye mwasi abebi niye moto atikana lingomba tata na biso me fumu kusakana tata na biso ye alaki kosalisa molimo alaki kosakola maye oyo molimo yalaki koyebisa ye ni oyo ye azalaki kokoma ye mpe atwa ya ye akoma mpe ya ye malanda mpe ye mpe amonaki yango mpe likambo te ti ayi kozwa mokumba wana bambuta banengwa me kasi ntango bozoyoka fumu kusakana azalaki engambe mobali ye abotamaki 1924 na kuna na mikatu tata mbemba na mama ngongo ni bango bato basalaki ye abotama lokola na kala mpe koyekola ezalaki kaka epai ya basango koyekola oyo akoyekola lokola baboti na ye bazalaki bango bamationiste bakoboya na bango kofuta bambaku kofutaka baimpo na 1941 ye bayi kobenga na ye na lekole me lokola ye azalaki na mayele ebele 1942 ye ayi kokota na comptable ayi kozala comptable na trésor mondele azwi alobiki ye aza na mayele ebele me kasi yele na mayele wana azalaki na yango alaki kolinga te ayoka nkombo ya mfumachuwa po ntango mfumachuwa ntango abunganaki na 1942 bamachuwanisi bakosangana na bamosusu na putuputu kuna mpe balaki na bambongi bisika ebele kolobelaka nkombo ya mfumachuwa na bambongi ya mikali me ye ntango azoyoka nkombo wana ombrie na pambo moto oyo azalaki kaka bandi azanga ntina me kokende ye azosala na ye na trésor mokolo wana aye kolota ndoto na 1944 aloti ndoto fumachuwa abimeli na ndoto ye alati bakaki akitaka na punda oyo bobengaka cheval ayi na punda azwi fumachuwa kasi punda wana ekeye likolo ekomopumbwa basomona mai bisika nyonso lokola la mer batamboli mvula mpe ya makasi enoki na ndoto ena bumoto boye mpe mvula mpe ezonoka mokolo wana ntango ayi kokitisa ye atuni ye oyo oyebinga fumu kusakana me yo otambusinga yayambolinga kopesa naninga kombo yayambo totambola me yo otambusinga okomotuna nga na yebete nga nimfumachuwa ntango asutuki wana
kotie na molimo 1944 akomi kubanda losambo na ye 45 apanzi kobongisa lingomba na ye ya Nyawila 47 Nyawila efandi et na 47 wana ye atiki mosala na trésor ya comptable ye alaki ngoma na ye boso alaki na poto kasi tama amete awa kosimba te bake kosoma mabele na mana na kololo bake kokota kuna na lingomba na ye akomi kaka kosambela akendaki na litoko ya pamba litoko pe etoboka azolela na se apandi kosambela e makambo pe oyo amonaki asakolaki ebele banzembo oyo nyonso biso tozomona awa me kasi ye likambo ya motu azalaki nango mangomba nyonso oyo elobelaka mfumu machuwa esangana ezalaka lingomba moko wana peza bitumba oyo azalaki nango asambeli ti Masamba Deba ayikozwa pouvoir bokonzi na mboka na biso awa tango ye azu bokonzi 1965 ayikozwa ye bakeko nommé lokola ndenge biso awa tozokomi oloba préfet na Kinkala asali de 65 ti 69 wana bakobenga boso ba commissaire du gouvernement de 1965 à 69 ye asali kuna tango asali amoni pe ayiko longola ajongi ne sur le sambo azosambela kaka mbuta banengo tango pe bakoko na biso bazobundela mabele na biso awa tozwa lipanda ye na 1958 akomaki mokanda atindaki yango epai de Gaulle mpona ti biso tolingi tosala référendum biso pe tolingi pe tokonza mabele na biso akomaka mokanda wana fumu kusakana ye ala kosalela mayinonso ezala ya kokoma ezala ya mikanda ezala ya molimo ti marengo abi ayikotwa lisusu bokonzi abengi ye lisusu basala na ye aboyaki bazotindema mituka kuna bakenda kotwa ye ti ayiko nzima kasi konzima oyo ayiko nzima lokola ye azalaki moto ya bwanya ake na mboka okoma kuna maye oyo amonaki mokonzi azobina aya bwebwe na tango wana ye moto ya bwana asepelaki yango te atiki mosala na ye atungi na ye lisusu na mosala ya molimo adémissionné ezalaki moto moko alaki na oyo tokolobaka ye elaki kaka azwa ya mosuni te ye kasi molimo nde ntango azongi na ye na mana ni esika akenda kosala mosala na ya molimo batikaki mabele bayi kosomba na majiya ti na Pointe Noire lelo mpe mabele wana mpe makambo eza kuna kosambela ti lokola na ntango wana na makambo ya politiki nyonso wana ye ekokoma na 1975 wana le 20 juillet na 11h bazosolola boye bazobeta lisolo ngai ntango nazotala nazomona bato mosusu bakokufa me kasi bakozala na lilita te bakozala na cimetière te me nga nalingi nakufa ndenge wana te alaki ekobela te alaki na bokolo te kaka nazomona lokola mwa pasi na bapanzi boye alaki na mbuta wana mpe mbuta moko avandaki wana bakosola na ye mbuta mpaku so mpe tomonaki ye na majiya kuna me lokola bato ya molimo mpe ndenge bazalaka tata mpoko mpe nasali nani tu na ndako nazoyaka okende oyo akendaki ndako 12h ntango ekwei fumu kusakana ayi kokufa tata mpoko bayekwe kobenga ye kuna me kuna mai esopani nini kaka si fumu kusakana akufi me eti abelaki te ndo wana fumu kusakana mosala oyo asalaki bomoto na ye na mabele na biso awa azalaki moto penza ya bwanya azalaki moto ya mosala ya molimo ngeta na mboma tango fumu bichua akungani tata nzungu atwaki mosala mikasi tata kusakana fumu kusakana ni ye moto ayi kosala mosala na ndenge longo banki po ye aboyaki makambo ya Yesu aboyaki kotanga Bible po amonaki lokuta nyonso wana ezalaki etina te
Pambuta banengwa tukumbisa baina biso ndenge tukumbisa kape fumumachua po fumumachua na tango wana basosola ki ete mamsuwa lo baka ya sala na eka politique fumumachua sala ka politique te si asala ka politique kasi ye tango bamindele bakangi na poto ba memi awa na la mairie centrale kuna baso proposer ya sala mokonzi la F tango na après Félix Eboué gouverneur de la F mokonzi la F ye aboyi akonza l'Afrique équatoriale français ya aboyaki mais kasi tango ye abungani ba memi mulimo wana musala wana ni oyo eyake kosalama na batata nzungu batata kusakana mfumu kusakana ti batata mbarula Kongo balaki ebele ni oyo penza lelo tukumbisi mfumu kusakana po asalaki musala monene ya makasi na oyo etali kilongo na biso bambuta banengwa bolimbisa biso Wema boba chinjila vita zawe ya Angeye kenge mambu mansilulwe ya Wema boba chinjila vita zawe ya Angebene watambula salo kanye ya mutima ku songa luzolo lwakwe ya Angeye kesa mambu mansilulwe ya Wema boba chinjila vita zawe ya Angeye kenge mambu mansilulwe ya Wema boba chinjila vita zawe ya Tela mawaka kolamba nsayamye ya ina kwa mubonga na mumasumwe ya Ngeye kesa mambu mansilulwe ya Wema boba chinjila vita zawe ya Ngeye kenge mambu mansilulwe ya Wema boba chinjila vita zawe ya Temako watambula kyango kyange ya Vilula wasamisa pembe yakwe ya Ngeye kesa mambu mansilulwe ya Wema boba chinjila vita zawe ya Ngeye kenge mambu mansilulwe ya Wema boba chinjila vita zawe ya Selwa kulwa twaji sankangu wanye ya Zunga na munungi sankanu myanye ya Ngeye kesa mambu mansilulwe ya Wema boba chinjila vita zawe ya Ngeye kenge mambu mansilulwe ya Wema boba chinjila vita zawe ya Toka tena moteko Ndakuna ngoda muzo Motape toka tena moteko Ndakuna ngoda Kongo Motape toka tena moteko Ndakuna ngoda muzo Kongo Motape toka tena moteko Kongo
Ilukulu, Zola Bantu, Atabantu, Makejika, Pemba, Ulemo Wanchima, Tumangana, Luzabu,
Milukulu, Luzolola bantu, Mata bantu, Maketika, Mbeba, Ulevo wanchima, Tumamana, Luzabu, Rangu, Foka. Katuteke lanchi, katulanchi lanchi, kabwebe kuterete. Geta, Geta, Echa. Mama wandombe Rabingule no fumichua Mama wandombe ya Mama wandombe Rabingule no fumichua na Kongo baya uri ya na Kongo baya uri Rekorika fumichua Mama wandombe Rabingule no fumichua na Kongo baya uri
Yabamuta bata kimbangi uno bamuta tuwe ninjila. Ngalule
Twalu levo owi. Tuendelee. Ikabude ya mwana muntu wena kabuja ndito. Ninomu nizonzela nino. Ka bichini betalinji bya fesram. Wene ichi nanya mfumani ya betachigiri. Tete mugisa casting wansa sélectionner na chiwona shika. Ngolo nyata bisaza lombela. Pari mpimpa. Ututuka ndite togo utsalomba njila. Utukala mbitu vutula matupu. Ka mama chileka bangabungu na belinito George ngolo biba shibagana utupagiri mpego yo bitu bapanji bitu bungu bawo batupanji bantite bitu bumbe bitu bapanji ka kabuja tupagiri batulende lingo tushiri ni mampa batupagiri batukabana chindandama utumanisa na maji mama tupagiri na kebo na envelope tueni kujibumbu tutondele mapunko batata na mama makonda mama Tatana wa bunchi la levo. Ana mogamu kuta mawima. Festam beke kushikiri. Na mwa next story beke. Pasi beke kusani pasi beke na mwetu. Mwenye biba. Wakati kutu mbeto. Mwenye data. Kutu kasi. Chi kutumanishi. Jojo. Na tupagiri matondo mamingi byobyo datata mutamona yapingi bibeleke ndambo tu tokolo yokaka changu lo mwini ndambo yo mbe pingi bibeleke kulo batata manchanga watata na wamama tushireni Tuendelee. matondo yanafutula omyomi amusoni mugende ngonda mushe tushire basali tutuvumu ka pale kala mpokela tuluta muti bopil ete ibela be meno na malanda na ibela ka tabaka sameji kumanishi repetition seto uta fala metikita uta ko tajuga na tata mumima vista mpesa kutepe uko nena uti plus yayi ibachocho mbashafashi tata terenge meno babu pasarisi bakande jamba apenda tumchanungu kasanga ka challenge propose kukwenda na baka ngolo na sala ti mazonu kaka shibiri kama nishe sala kwa salamani mimi kaka mwana nguma washio tukola kuna na matono na bungu tunakula ra tufagiria tulinde kama tata mama shule ondele tabashikile na makungu batata na mama tata mampungu ka bueso na babiba na bambula bapaneno kitwari kitele botule boloko tenka sokolo tutondele wafomo becho wambolose tutondele Alongo chi. Unamula koko mependa mburi koko. Unamula koko mependa mburi koko. Obo bulambula koko mependa mburi koko. Unamula koko mependa mburi koko. Obo bulambula koko mependa mburi koko. Unamula koko mependa mburi koko. Ewo pakakabe. Awa pakakaba. Owo pakakabe. Owo pakakaba. Una butira kali matata apa mama chalo.
Ozimbenga ya Zimbenga za Satana wajata Ozimbenga ya Satana kakangamana unakalomba lembo wayambululu ozimbenga za Satana wajata ozimbenga ya Longo tukuba mane weti zila tuzi yaula ubunga rabo banka makulu be mon kwa musuno bizi na mbego kakumusuza mpira kama mpira zaki nsuni zaki mpeve tata dolo kolodi yako tata mfangi zulu mtoto bibi kama makulu be lazima ni beto bantu waga na lulendo raya na munzayi Dia tabio biang kama kudu bunda kintuana ngeye bawa tuikiri dema zinen silan no sansiru za aku muke kuram fumbu kudu kudu intomono bonso kuna bando bakke bin sa kompanzo nzila kilo ko mazai mayala mundo zikilo initu ba ku bi zile munda kikelolo eki tata kinani ka kongo ke to sompole mulungu eti msakati kesu kembo mayama mukumbu ya fumbichwa mukumbu ya kimpavita Mkumbu ya bayeto kuna kimpila Mkumbu ya babonso na matambu na pasu sonye mfuelo Musano suutu lombe de lushana luaka kwenye la saku mana eba Bena tinga mpuelo Bena tinga mbutulu Bena tinga mbakulu za moko Mkari Mubi salu Ya moko ya ruyalu Ijaki kitu lombe de Beba kanga maku vitime bando kiwa katumuka Babatanga wanu kuzi meso wakatumuka Kumaji Bem kubule ventamba Bem pila kampila tatu wa fangulo ya famposa Tata Sweka baku na otebila baku bonso kongore tu tulobele ofuka kwa ku tulokolo kono kumate saku bakonga demna mena zulu yengi tulobele kumatoko kwa ndumba bina simba bisengo mfumo bina temuna menga mabantu kaiba bagire pekani tata kongo cha unadeka bijatu na kulonga tunakutira tunakusonga bindeni utama kuiza banswa watana watabila kwa kabunga niko bana basengo magene bekata ko no bino mfumo epule tumbe mbota Yowe kwa ngolo za zonso ndo nkakyambu Yisa wapuma kwa Bifulubi abonto nwe kimbangi Mkumbu vichua Tunga kuna mpisa Kongo Isina kabankaka Ibundo lansiyeto Mitoto mina tata Nina mevano Kukilongo Kyaku mkumbu ya vichua Aka anibotele Vunza lulu kuna ku Mvintu muka yena kota kotata Binatana manomzi bangi Chamakela Jako tata katiyeto Mutulo ombele Tuka kuna banza nzizi kuna kikongo kiturulu nyawila machuwa mkongo mitoto mina pabata sila tufuna na zintsete mkumbu ya michua tata kabotelu buleti mbota jambu kubongile pepelo kika tulina amikali talamani mulumi nganga tufuna zintsete kubabo yumfama iwa natanza kuma yumfase banata kwe dolo kurodi haku sunga maneo tata ndiyoka kange na limosi mfumu kunu kule ntomuno mkumbu ya bichua kongo kayala wa yana sana Bena kongo bonso leme mpuma chuwa bajara ya nasanda bonso mwanto suda kumuna mina. Utwizi na majamana kwa musumu takara na yaki. Bonso tunakala kula na shizirani mere pele poloko. Zune yenga masiku meto makanda meto. Muri kongo na bitini ya bonso mo.
nyamona ni mona nyabani wa mesaba ni zaba nyabakro ni bakula unsungu turobele unsungu muturu wa wono washingana tata dolokoro diako utu bieka diaka mvimba utu sapuna diaka mvimba si atujijete la mutu na mutu katamla tu bala bali golu bajibu kama nduga na mayela basalama kala kama mona madoka tata ibotu tile bo na kutushika masi matono makilo kulega nkaka tuko kuna banda tuko na tepo na mansubina ba upe badile matanga motu kako zifesi pamu ba futu matono futu baka na video kule tata ba futu muzibu kama baka ba bingi ngati tata ba kia musabune ne bako ndongo ketu na mkipuru ketu balo moro baka lenda tata ba banzero ba pakisa tata utunoni sama mona ba bonge we kuno kulise ingeta ikaskulu matono Uyeni yekoro po kilombo ya wila itua. Uwiri kila pii nsangweka tuyeni su ukubansweki ngati nsango zefu. Bamute banengwa sile nole. Enati songa kwa nivavanzi na mama vumbu kulura mkumbu. Mushimbembe mwani pimba ntekolo pango ntekolo pimba mkimbangi onto alishuri ya konjamina. Sangu zeneto ni zanza amical le 27 yongonde ya wi amical mbunda ni amical batata na mama bazaba sene nsangu kubangwala lumengu lutamba kuiza lumengu lwa amical zanzole bamikalisa mbevu eneto mama nsayi wadugiri kulopitani kuno kunzokina kamatano tatili buna bambutana banengwa wowe kalombo halaka nitima tasagileno luzolo lwa ulo taraneno mbevu yategele tata igula bekobe kalombo pirana mchichini chewusina chini chilenji pengalareni yetuko mbevo zazoli nifunda bambutana banengwa tasagileno ngolo kunjika lungu nanji ujamu la pila yola ilika mfuma chua mbote kwa beto kibeni buna tasagileno ngolo chalu mingu kana teno mpatana unyo na kota tasagileno mbevo ze mpachika katujika ni mvumbi ubunguji kono wakati wa wingu wakati na mwana muntu kata nwani neno mielamyo nati lunguti na tasila tama mpungu tulelo obenda kwa siba leni nwati longu tagani nimipata nimetafuti ba mwana buna zitamalanda gazimba njamuri bateleti unambanyi futi bakafunda buna lumingu lwa ululu tutakota lombazi wafunda mwenu boma kuta ngati tabana mvazi buna kimpila kieko tukembisa china cha le 28 mongoda ya uli le 27 amical lundi na italanda chika chimpila ngonda ya uli mpasi zeneto razimba katukoka tusama nkoka ngoko kinji kuna myabatikiri muna nseke nizanti mabutama nako meka na reni naka nisima ko kabo bakangolo mensa ambu ya tukolo nwaka bomelu ngubalo wakungeniki ngana mkumile minani mekatatu bakusarilani bana bonge bweso bokuhana tama mpungu wakuna nzo kwana kandana ambe kandani pera kitwari mbi na ributi saka shio kutunwa mwanza rozo tumana yanga buna ngeta nge mama kimpila kitatu tala bongo au tutakuendela tasarile nongolo list yeneto betwatswe buna utabaskrimu kinjina rakatuka kalu yoka kono ka una wombote ko mchipevu buna tasarile nongolo batata na mama nkuni jitutomba na bya bingi bumu tutazonza mbongi yo mafunda moli ya igiri bongaka mbongi za zoli bukanye banata tula musano abe beto mbiwe tutekisa matwa chitasela kunsungu ngati babiba na bambula na tamampuka tutambula
Buna tualisa lumingula ulu itata mugani mina nzambi. Yani tualisa kabutina nukuchamika yanji tokoba kumantwala bobo abonsu. Katushira bantu balomba sambuko mubunguti loki la chamika magizoji tuka mombu mabondo makani baba lomba sambu. Kola ka baturira ko bakwizaka arianda. Buna butubara na butuzaba na nibonga sambu. Uspena pesi bukongo ko bunguti tinishamika si bukongo katusabe tuku. Usalusu mena kweta tangawa na mama mazunza. Ubavukana na tata mugani ni bawo basala. Lumengula ulu ubona tutele botusukishi kwetu ngeta. Ngeta. Wasala sanza mufuti futi makasati nato. Unakamaliza ruwa mutu na madudu kutata mafuku. Yaye madudu kukele. Yaye madudu kukele. Mutu kakitata tukukele madudu. Kwangi mama tukukele. Yaye madudu. Matondo mpeze nyandongo ya bukubu ya mwanda kogo mwanda vela tutwalisituka mbatukulu tilokela ti vava utondele tuyangalale tatu waubu isuleto ibele yacha kalulu yakala ekesi mayani kuluna yandi sinzana yandi kwelefu kufutukirifu munafuka fuka kamali ngeta ngeta ikasukulu Ngeta. Tukunjere. Itondile. Ebu Bandongo tukwa mane. Ngeta. Sango jinzolo songa mbaji tantete talumengo muorake kumi mbaji lake mutize. Bambuta za bantu tuvuga na kwa huku. Mutitinisha amikani. Mbilambo yina kwa tata mvwama kubanande ku tata kupimba tata nyantangira tata bakira mbatu tukufokola mashinda mutala misamya mutoni mekuturu tali munjatulu yakindongo kabichuwa kabiyiti kulwane no mbula ruwa wanulena muketela kasesalo na mukenda kumantani kutuvuka namba jimutize mituka mivuka na balana jambo de ko bita kututala kumana kutwa jambo de mutusa namba jimiti musamu talaka bakutumi nyao ko kuzonze nanzo mona wawa tala nzonzi mulungu eri munga apu omana kota buku zabi kuzabra buku tala ya mesu mbawa chamu kakolo musamu tena yandi kamwenu kwatele mutelo yandi kwalandela bona tangi kupambangala kakuyela ko bakilo no kwabula kwabula kaba kutumi nawo ko musonze lanjo niba kuja kwa chuva ndara yulo bangabu musamu kuntelo naku ngwilo ndemveno beto kumira minyare neto lusoka bantu kata bantu maketika pemba vole bamutsina tongana za mfo mboko ni ndilo kuli kawangi ako kawa yako wangi tulisana yoga pera mbe te bana kaskulu Echa. Bonso butwiziti mukiese. Navutuka
Tunavutuka muna vifuru vyetu baba.